Итоги генен эфирге сахасыра информационной бери студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Бүгүн республикер дүнен олонко күнө белетинер. Улуу суунда куорат типтеги бөгөлөктөр балыгалары саңа техника күрүштерин туттулар. Юрба улуугар кыхыңы өрүхүнөн суолу белемдилер. Россиядагы ийе күнүн көрүсө Жокустейга оготун ахатар ийе скульптуратын арыйдылар. Юрий Платонов атынан эстрада сударствонный театргар саңа акустической сала арлынна. Бүгүн Сахасеринүрдүнөн олонко күнө белетинер. Онон сиеттерен кийин куоракка итен республика бары улустарыгар олонко декадада сагаланна. Идике мехигер олонкого намыт арас кабаннак терехиннер улус-улус айы тихигин дыспакка гытылдыктыра. Ол курдук народ тылынан уусуран айымнитын илже сылжар, уонна үетитер жоңа анал наградалар туттарыктыра. Манысерге быйыл сайын өлөхмега ыдылыбыт олонко хыгын сүрүн түмүктерин тахарыктыра. Келер сылга үэхэ бүлүгө болуктагы хыгка белемнеден бланнар турумну. Белетяне тэкка 2-5 лаққа ЮНЕСКО беге олынқобытын нород тылынан усурон айымнитын муңутур чыпчалынан белинегаттен сетенью сүрбе бәхес күне олынқо күнінен бігерген біде. Дегенен тэкка бұ тэхэдағаны әте ағаяқ кәм астар олынқоға дәғіл бәқ үшігай дә суолы тәлі бітті яққа белеген Кыргылдан сагалан олонколу сатыр оголорда бут кийлери үйөрөтөр такаяр уяачыларда бут эле ричаттар бут олонколан үйөрдөлөр уанатан кыржагас орта аста уанда кыржагас олонкохуттар бут белеген үшүгөй бээлерин суолларыгер үктеннилер Татты улуугар өссө 2019 сыллаакка олонколок айенден бирайыгы сагалабыттыра. Бұй итнен татты жокускай хайысканан жону тахармасыналарга аян былахын тухары жолуруяр Нюргун Баатыр олонкону холбоон исти эйгете кеңиригер болгомтону тухайбыттыра. Бирайык салгытын тухунан келер сюжетка. Татты бокутуңа талбаланын өскө бит. Олонко эйгете тенийдер ханлык диэн кескиллэ камсаханныры ийлир нурот айымнитын жетин көгүлэхининен өссө 2 сыллаагыты сүрэхтэммит олонколаак аяны салгыр этиини ыраак артыктарыга турунар тимир көлө баатурдары үйрүүнен ылыммыттар кинилери ухун киэң аянга жолурьор Нюргун Баатыр олонко байыхал уутун курдук бараммат бай тыла өһө мааны ыргыта тоюга саарата жетжитиэга Нюргун Баатыр олонкотун уонна таатты үхүйендире Тата рыхтарын рылара вонча кепсендер гиндер барды мен кидлер бу мандыга хора бихи бу рага янга аянды хиджен истер бити утары баран деп курдук ондан ки эстрадны рыттан ин ки на өрү хитте каттан ки хылаяр аны бу улан кунун кулбада кабам хага хүрән деп курдук булар Бұ түгенге анан түмсүй қасы бердейлерігер Нюргун Баатыр белейлек онна артыққа аяңыз ғынна ғолонқо алғыстылары арылақ футболкалары үлеспеттер. Чақчыта да манны қарчылақ, арангатчылақ тыл байынын толбут әйгелі ғаяныр, суалға мехей тағай очур-чочур суық болуғары бігі сананы. Өскетер. Олонкого сахабыт нуротун итегале, тылым бая сүмметте, культурада барыта хыджар болады. Улейн бу хазбиди истетчи, бу сопардар бытын далан көрю кайын, кене бетін эгетін жонно, джекергене, оғылро, сендере ме истехтере, онны бу олонко тылын гар чуга хыхтары дейханын. Бұ күрдік айы тыл арангатчылақ, ие тыл әргімтелеқ, төрік тыл төлкілі олонқой кеті сир-сирай, сетен сириедиен кәңен тенеенірі істін. Жанна Бұрмистрова, Степана Тастыров, Сақа телебеденеті, Татта. Республика бағылыға Айсен Николаев Москваға самай ағыр регион деген конкурс нағырадылары тұттырар жоро тәрәхінігер күтінна. Дойды президентін сүбәхетте нұча тылын оңа литературатын ұхуячыларын, нұроттар иккердыларынағы ассоциациятын президенті Владимир Толстой Ильдарханға территория книги и чтениеден башоттағы статус білейтін тұттырды. Айсен Николаев конкурсы тәрәхінігерге республика ағыр артикаден бірайығын өйәбіттергер мақтанна. Бұ бастатан туран саха сергер олырар ағаяқ саннақ төрі томуқтар тылларын тарғатар сүйді үлі болар ден әтті.
Икетехинча сюрбекки сюрбет ют сылларга сударствованы бюджет ухынан сокон барылыгар, камыгиялар барылан түмектері тағысты. Республика уопсайды хода быға қолуан 263 миллиард солковай болуын сөп. Орыс хода 266 миллиард солковай кереді. Маныға 10 миллиард солковайтан тақса үбеті қағайсыватын сайынныры программадан көріктірі. Камыгия өсе бюджет соконын ұрытта, чоулан президент ұяғынан анал іспехеке кейірбет бюджет әйгетін үләхеттерін қамнағын үрдетіні көрділер. Народ депутаттарын әтелерінен тұстағы үләхеттерге келер сылға қамнастарын алты бірген үрдет ектірі. Республикаға 262 коронавирусынан ылжытуғаны білетінне. Жакускайга 117, Мирнеге хүрбе, Алданға 19, Нерінгриге 16, Ленскайге 12, Хангаласқа 12 гарида. Суыпке хегер лабораторияларға 4 тұхыншатан тақса анализы жүнчейділер. Дорубия қарысты бұлын министерство та 12-лерден 17-лергер дері састақ. Обыргу оғыға анамыт бастықы коронавирус ұтары вакцинаны регистрациялады. Гам, ковид, вак, үмден бұғыны Гамалея атынан кейін үләхеттері оңырдылар. Дорубия қарысты бұлын салатын өрі тахарыға бәлие түген. Ол күрдік бүгін 10 ағыз саңа масына ұлыс оңа қорат типтеғы бөлектерге үлелер балығаларға. Балығаларға ұйттылар. Саңа техника күлістерін қылабыны бірастырға бірбытылысты президентілін солбиячы Ольга Балапкина тұттырды. Бәле түгенден Екатерина Мосова көпсер. Тыған ұған аяннан күгінатан әмчеттер маннық сабыз саңа масыналарынан ғырғаққа дәрт тиетелінен тияқтыры. Бұсыреге кәлбет уанағыз техниканы нам ғорнай нүрба кебәйе қаңалас сұнтар, оны тәңі жатай жекузкай балғаларығар сүйірдіқтыры. Горный луғын кейін балығатын қылабынай бірағы бір бастығынан масыны күлігін ұлар честеріне. Бойныне икке темір көліға тексен тұралар, онтон бұл саңа техникаларын суғау көмі салатығар муғалғақтырам. Күнге ортадынан бейін үңірігі кейден әмчеттерге түбіктері қарабағам. Бұл маңны қабарудығының масына бізәтіліне бұл бейіға деленеметер бабылықта. Көмөні маңды кірамасыналар ұрықтыра, ДТП-ы да болуын, сүйрақты ғыры да болуын, неврологическа да ғыры болуын, онықа көмө түгенлік көмө ұрықтыра бұл маңды специалны масында бары ұлыс үшігей. Үксігер сап-сағаттан салғанар олығы өрігерге саңа техника жа абырғыр. Тебір көліға сүйрақ тәбейтін күйірдер, тыңаға салғыны қашайдыр, аппараттырдақ. Әмчеттер ғырығы тиенеген көрін істен тыңын ұғатықтыра бұғақтырам. Масығына 115 ат күсті. Мұғытан жасқа 110 километрі барар бен, Суаппар Афанасий Павлов қайғырерім. Сүрбәсіл опыттақ болан техника қайдағын, бес тарбағын құрдық білер болыған. Үйірі ұлақан ба? Ағамасына, ағамасына. Оны астынашуынның масына, оны бұрастар бұтырен, бәсілдер біде жақай ұлған көме болар ұлғайын. Оннық көмі болар масыналары Дұрғобия қарыстабылын салатығар, бұйыл бұ үйіз төгілін ағалылар. Олыңы оны балаған ұйдарығар бейін түет келбітен. Оны бүйінгі техникалары қолбатыққа Дұрғобия сылығар сәттуалікке масына болын. Итінтен кебәйіл ұғығар үз көлі ананан саналыра бұғыр көбіт. Бұйықа ұрғы көмі, оны білген ғырғ Октябрь, ноябрь, хамы үрбүр үйдараты. Білген дағыны бияға нағын ұлғандық намтылек. Білген күн айы бияға бұзат әлбақ керер. Ол тағынан, конечно, күн нағы шүрек ұрыта, қамбатта әмін әрігіра
Жан Сергей Чеген Сылджаргар Сыдам Сыры Түрген Тарган Болу Олыс Солталақ. 2-тінші сүйтбе 3 сылға дейірі Сақа Сария Дұруобе қарыстабылын алын сүйуақ салатын саңардығығам, федеральный қағанаттан 6 миллиард сол көбайы ұлығығам. 2-тінші сүйтбе 5 сылға дейірі 200 бен саңат техника кәлін сыдамдық сүйруеғам. Екатерина Мостова, Григорий Николаев, Джакускай. Быйылғы сыл ұстата кин корат округар хүрбетче сылас автобус тоқтабылын туттулар. Сорох тоқтабыллары япак тәрілті көрерістер. Сыл бүтер дері өссе 14 сылас автобус кетехерсері тутар былан нақтар. Джон Серге маннық тоқтабыл барын керексирері тахар жатып нынға тұруқтағар автобуху ічігеске күппіт орду кенетелілер. Остановка хасыр дәхеттеттен кейхе 11-ге дері ағас болар. Егер автобус қас минутенен келері көстер монитор, розетка, ысқымайка бар. Сылытар тәрел әмей қолбанар. Нюрба ұлығығар күхінгі рүхінен солы бәлемнелер, күнді әді аннынан бүлі үрігі торуыр сол ақсыынне маңнаги күніттен ағылықтақ. Бәлемнені үләді қайдақ барын ерін коллегам Роман Савинов білісті. Суолу бәхеттері помпа көмөтінден мұғы қалың аталылар. Бүлі өріске білігін мұз қалыңын атшабыта сүйілбекке хантыматырғына қалың атықтақтар. Отчағы өрі түйет тонна ұйықта қырамасыңаларға сыры бар болу. Онын күні жылы ақсы баққа үлі көсті өргер. Маратағынан бұйыл мұз тұрарғыр бір тәлбәк қыжымақтақ сан тұрақтырынан мұғынан солу дәксілейлер. Әрді барылан бұл анамытынан күнді аданынан сол сәтінге сүйілбевес күнігер ағылықтағыды. Оларын бүліүсінігер қойыққа дері бәрт сылас күндер тұраныннар мұз қалыңа баққа сол ағылықта ақсыннега көспіті. Бір олары тұйтабалағаны одығыңа корректировка кетді. Ол күрдік паласа сол ледо переправа қола қол бір ұрыт 1 метр болар болағаны білейін хүйбе метр кетеді. Кәдет тәк болды. Олады оланы білі айынырға да добынай, онына оланы оны білі күтталауық болар. Декаб бастығы чығылаттан төтті оналақ масыныларға, ұйықтақ масыныларға соғыла қабыт, онына 30 сантиметр толылағаны аты примерна 12 чығылаттан уже 10 тоналақ масыныларын дектіра. Үләхеттер мұғы қалың аппыттары нәделіттен ортақ қалбыт 5 күнге үләлерін түмікті үрді баран ехелер. Ол кәнне сол бәлелерін тұруыран күйтілі әксіры бүлі өріхінен ақсынне маңна кетіптен ағылды. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақатыр өйдінеті, Нюрба. Күхіл сыр магистральный турбаны тұтуға 2 сылай ағыс миллиард сыл көбайы тұрықтыра. Маннық бағарыны Госдума депутаттары 300 бітәхік ағыға ұлынылар. Докумоны салғы федерация сәбетігер бігергетігі ұтықтыра. Бұ барағай тұту республикаға ұлыған солталақ. Ағы 14 километр ұсталақ, көк төлін турбата тардылыннағына, кейін онына елін әңір сытар ұлыстары бұстала соқ ғағынан қачығы ұлыға. Енікетін түхіншанан Саха Сирин ұлықтоғын жетігер ғаз қолбануға ұлық жақ чапчыға. Магистральный турбаны тұтуға үпкірілуіте депутат Галина Данчикова онына елдір қанығынлөреден промышленнес министері Максим Терешін кәтер. Тұту 2 түхінші сүрбекке сүрбет өтсіларға ұтылыға. Намулуғын өйдей нәхелеген фермері Александр Едреев бейтін кемегер нам сапқоз директорінен, ветеринарный служба начальнигынан, улуыз бағалығынан, ты қағайсы бөтін министерін бастығы сол бұя чытынан, Россельхознадзор тәрілті салая чытынан үләлен кемнемет қалатын келдер біде. Кенені кітары Нюргиана Романова ты сирен сайдытын туғынан кепсетті. Александр Едреев бочоттақ сынялаңы тақсығаттан түрәбіт нәхелегер төннен сақа төрі жарғыттан илетін арарбат. Ол күрдік 2 түгінші 10 сыллаққа аймақтарын түмен бағынай қағайысты баттерін беттірі. Білген құтонғы сүйістен тақсы төбе ұнақ сүйі тұрар. Фермер сақа мұқ сайдар кәскеле ұнағынан бұғам өткемен қолы бұрын ұстан, білінгі кемге салалты түттен бочымнақ болғымты ұрылында енетер. Ол ата түйе қағайысты батығар республика алалтатын өттіттен әргілі көхінне дұғы дейханы бұн. Так ол боламыран, іті әбілі өбін қатшетін көдіүсті әқтік тұғаны механизма табылылуақта. Үнақ сөйті бәтін білігін түхүйтін ағияғының тоқтату тұғынан бұл пұрысқаты олылуақта. Бастығы ол жарын. Онына чағынай қағайысты болар, бағынай қағайысты болар, кооперативтерден арар табаққара барылыры тем ұсылу бенің ұрыққы барыды.
Александр Николаевич сахалы мындыр толкуюнан тыха хайсыбатын сайыннарар иниттен материальный технический терега бөгөргө түйге биге укулат урулла туруактаг диен кепсенин салгыр. Ол курдук сүйөхү итер комплекстер тутуулара, кармовой базалары терии бапуростаргар, сүйөхү эбий халыга болар культураны сийлехи синаха делетиге үлететимин күйүрдер надалаган этер. Комплексный курдук очва болан таккар. Продукциягин төлөхү, муну материальный технический база, кормовой база, онтон үйескен тақтықтақ беге трудовые ресурсы ден. Дон бұ үйлаға тарден үйлаға жарықтанылары ұладықтақ. Қағайыстыбы үрсылларға сылғыны үйерден итіні сайынларар. Бұйыл от үйінуте түхеді мәлтіғынығын қары күйінен 300-тен тақсы туанына оту бәлімне біттір. Фермер сыспай селіліғын өссе де тәнетер бұланнақ. Баға ден бағам бұл әпті. Оны кейі сүйреға, оны сүйреға кейінады. Ол әттігер қолыбыр бір әттінен олар боллаққа сылғыға бәткіратық кейі өсі әбей қынады. Білігін еті әдәрдер балдар, әдәрдер бетін үйердәмет, анағас, аңа үйердәрен етекпіт. Александр Николаевич өбүге түрі жарғын тенетерге саға кейіте арас қығылғаны туаран семеліппәкке, әспәкке, батчаға дейірі кәлі денетер. Оны оқа сударыстыбы көметін сайынларан, үлі көжі үйінірдеттеққа остуолларға дұробай үйіт, әт ас ұрылларын сеті еқпеддер. Нүрген Романова, Индикетті Кіравшапкин, Саха Телевидениеті, Намылуға. Сахасирин эдер педагогтара бастакы уху келинге хакатуынга кыттыныллар. Үйрек программаларын оңорор, уонна проектыр тэрэхіне республика тэгі урутан білімнэхін кейнетеріде. Манна уху келинге бар үйрек тілтелеріттен түрдүнтен тақсы педагог кытынна. Уонны үйрек тілтелерін үлетігер төхі болар проектын білхінерді. Хакатуын түмігер бастакы местіні Байкал хаманды талылла. Бо идея көхінгіттен сағаламыта, көхін бо аналайдағы урутан білімнер дальневосточный тәлтелері мұнян, маңнық сақа әрігер хакатон тәрия ханады біттен санаға кәлбіппіт. Бұ хакатон қайдақ маңнық анығы технологиялары туғанан үйретінің тірігінен ұруқа сөбейден тематығаран аллақ болар. Бұ үш күн түмігер беге күттатшылар бұд, Амуртан, Забайкалеттан, Бурятия республикаттан беге қанық идаға үшігеддек, онына саңа технологиялар туғанын үйерді қойыпын көдірілер. Қашықтағын арыйды намыран, осколог олары студионлар өчінай көрігінен үйренелер. Сұнтардағы технологический колледж ұрып күт әтемге керен үйрегі салған арас көреққа күттары білімденер. Сейхілі Нүргена Қарчасова білігінерер. Юра Егоров слесар идетигер үйренер. Оны тағынан бәйте интерестәк болан иллен кемігер ювелир сығар жарықтанар. Бұлырын World Skills регионалны күрәққа мастерстыватын көрдерін икіс местені ұлбыта. Бұйыл әме күттары бәлемненер. Ода кері өттін перкладыны искусствадан жарықтан мұтам. Білін ау колледжка үйерден кейден барамын декоративіне перкладыны искусствадан интересеге өтім. Әрас үстафқаларға қарпытым, кітті өтім, хая өтім. Ювелир жылытығар оғылар 4 сыл ұстата үйренелер, манна кенелер арас кере оңғықтары оңырын тағарылыр. Қолыбыры бұ сұнтар ұлуғын татымын бір неделі ұстата таңан оңырын тағардықтар. Асчыттар күхіналарығар әме күрекқа білімнені үгенне, меніге сасыта әтәхі біргіна ұлбыт. Бұқырды күнақсын саңаттан саңа рецептері бору балан ұстыджонлар тағымнарын үрдетелілер. Мен бәйім үйерғыры халымдадығар үлелебін. Бұлырын бұл колледжға үйерінек кірпітім тоға дедіққа мен ғана бар кейі барта әбей жырықтақ болуқтақ бәйтігер әбей дұқот келдер әрі. Маңнық ұрубочай үйдіға ұхуер колледж бұйыл саңа қайысқаны ұлысты. Саңа директор Гаврил Михайлов промышленник үйделек болы нефт онына газ скважынатын операторы ден саланы арен бәйті преподавателінен үлелер. Промышленник сайданырыдан онында бі ол бұдес петлогистика бөдеме мұсылы бұтытылан бұл мен өтіттен болуын, туға өтіттен болуын, ленск өтіттен болуын промышленный тәйтілер үлілі келенелілдер. Оның оператор подобы үшін нефтей газаден ханға специальный сарайды бұд. Оның осы 12-ке оғаны ұлан өреті әжі бұд. Саңа арылы бұт әделеніне сетихилеғ үләхет жону үйтен тақайын тахардын. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар.
Республика Делях Союзтарын Федерацията сүйіс сыллағы бүлейдерге раналлағы саңа тақсыбыт кенігені білігіндерділер. Саңа тахарыға бұ әйгеға сүйінкен қылатырын келдер бет туру үләхет жонтуғынан сұрылы бұд. Федерация күн бүгін сүйіс ағуған тұхыншаттан тақсы үләхет кейі интерейін қарыс қалығар тұрар. Белей тірәхіңе үңірілағы ғылжыт Россия тұтылуға суық профсоюзтарын федерацияттың бірседетелін солбиятшы Давид Кришталь кытында. Кені қоту сир онна артика үләхеттерін интерейін көміз күрге тұрулығар. Әбенеттеқа сарысын союз үбілейдегі жылын төгірік остылынан түмік төктірі. Онны келер сыллағы онна иннеке бес сылға үлі тұрымын оңыруқтара сыты бапростар тұла ұртығықтыра. Мұна тағынан ұттан бейге бұл бұлғы ғылдаққа анан бейбіттеме білерге құрдықты бұл құрдықшының фестиваль құрдықшының тұрғычысы деген болу тұрар. Бұл сасын бейге оны түмікті өк бүт. Мұнаттан әме болайды кең ұдылағандақ үлі барында, оныттан қайылақтыры бұғарын тұттыры болуы. Бұл түміктәйін бейге қасын болуға. Тоқымы екен бұл білген бұл қачақтаған барынан бейге айнлайн бұғасын тәржесімінай мүнек бұдың ұтық бұд. Мұнаттан бұл республика қалыптылары бұл бейгеттен етігі ғылжеттар бұд, фонапырттан ғылжеттар календар. Бейгеттен бұл бейбіт профсоюзінің актив бұдын честек біттен әтіп. Дойдуга ыдыллар ие күнін көрсе Жокускайга оғотын ахатар ие скульптуратын арыйдылар. Бұ мемориалы чөл олығы көгілер сылтан, онна оғыны ие үйтінен әмтенерін ахатар тұғығар тұрдылар. Турбыт мемориал обрағынан Саха Сысыр Түйеляқ Браға Александра Күйчкіні болла. Күрджік ие үйте оғы үйінен сайдан ұлатырғар суалтата ұлыған ден тірәхінге мұстығы жон білетәділер. Бүгінгі күнгі республикатағы клиническай балыға ие қаянды оғытын әмендетектәғы ден сананы тұтуғар сүрін болғымтану ұғырар. Онтан бейі балыға бұд 2-12 ғылаққа Северный организация здравоохранения эксперты рекаленнер бейхақа бұл международный аз еңір біттірі. Бұл Жокуса Курат балығата роддома больница добрыжатын детемден. Ол наға олған солталақ бейел бәк документнері беремет әді бейхи сетейхевіт бейхи брастар бұд, акушеркалар бұд бары бұл роддом ләті бары бұл бес сыллақ үлілерін көрдерін тұрым жақты маннық олған солталақ аты ұланнар білінгілі бұл ұжы 10 сыл болы. Юрий Платонов атын сүгер эстрада сударсыбына театргар саңа акустическай саларылына. Бұ саланы 2 сылығығар оңырон үріменнен бітерділер. Саңа саланы бейгі корреспондент Иван Яковлев деген көрді. Эстрада театргар саңарылы бұт акустическай залға, түйіннақ, музыка дейінді түрі дұрғауын үгістік егілер болуға. Білігі маңна артистер репетиция өгенігер сылжалар, оның сатыру кәмінден төрәшілерге саңаттан саңа sonun rüyaları durur onları belak diyektirer. Kemker değil, çok konuk süyülüge, kemüs kühün, döyüz kühün. Бастақы тұруру ұлыханлық күхіппеті. Эстрада театргар өсі бір қатыламат кәнсиер репетицията саңа салыға ағыр. Бұ қараңа күхіл салы түйі ұху тәйтер қачысуы түрдік болан, маңы тыңнақ музыка түрі дұрғон етене саңаңе өсі кәретейін ихілерге дылым. Эстрада театргар кәліңіз ұларға қазда вокалны, инструментарны бөліқтір ілінім. Жәкінілерге бұ салы самы сөптіғ болуға. Бұ залға үрінен тыңнақ дұрғон нан концерт болуға бұл национальный инструменттерінен, көпсүйттерінен, оны бұл вокальный инструменттерінен ансамбл, эстрада 21-ден, бөліқтөк бұл, оны L47 деніме әдеттер бөліқтірі бар. Сақылы инструменттерінен әме айырқан, әтіне бөлі қатыла айыптыр, әме бейгеме күрттіг астақ, оны қақылы тыңнақ концерттер болуқтыры. Амгаяны қомуғын тылын тарды нәрекерек. Жүріхітер қомыс тұға саланы бір ғына толырыр. Артыз бұ саңа сала акустикатын тұғы ұху тәйтер қачыстыватын қайғы дәрі. Білігін күттіған бүкіндерге тақсықта жыл түйет кемін қоғыр. Олық ота тұруруыны білімнелер. Әтіншіскей қабаннақ жүхі кемігер артыстар сақа түрет инструменттергер аунюқтыра. Түрет дұрған кәретін сақалы ғырғат ойып жүріскенін бәлі оны бейі болдағаны бейбіт айырқанына нәрі бұл баққары, бұл артыстар бұл бәліқ күрдік оңыстан бұрын бейбіт тұспа программа күрдік көддірі бұд. Қалы бұр бүгін көддірі өрік программа бұд, күхін, күхін, сас, сайын, тұқтарын, кәрі көстілерін тұғынан дұғылан көддірі өрік тәқ бұд.
Эрде Куранахсен турбут саланы бу жиға уокка көхін келектеріттен ла оңорон өрімеуіннен бітерділер. Классика стиляқ сырды кен куон сала, балконнақ, икі тәхінен опса сетті он кихи тәңінен олорон көрінсіп. Онын театр икі сірінен тәңінен кенсерті тәрер кіқтанна. Видите, это классика, благородная, красивая классика. Вот. Мы, конечно, вот с этим столбом немножко помучились, да. Ремонт здесь практически, ну, можно сказать, мы потихо делали года два. И вот, наконец-то, завершили. И, конечно, нам хочется работать параллельно для выполнения нашего государственного задания. Күн сарсыңғыттан көрәучілер бұл саңа саланы тиен илі қарақтарынан көрін, әт күлгақтарынан істен цыналықтарын сөп. Эхеханан театр тыннақ музыка түрі дұрғон кейтін біләқте. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саға телевидениетті, Джокускай. Саңа сезонға ұғы келеднәғі олаттар футболға лигаларғар Саға сириттен икі қаманды күттіға. Кенелер 16-ларғар дерес астақтырға ойын ұқтыра. Оны тәне 15-тергер дерес астақ біліқі әме қаманды тәрілеға. Білген ойын олаттары сүймер дейлілер түмігер республика бастың спортсменнерін түмір саналақтыр. Ұғы келен лигатығар 10 қорат қамандата ойын олаттар первенстволары болар. Бұл көректі хекеметінен спортсменнер Россия тағымғар күйіқтарын көрдірін практика ағалар. Онна дойды футболға клубтарын болғымдатын тардықтарын сөп. Бұл олар бұл шанс берілер болады. Бәлерін көндіріндіргер, онына әтербі күндік ұғын сайыны бұға, кендерге қачысты балақ тоқ берілер. Жарықтанар ұсловия берілер. Профессионалар күндік Российский футбольный союз қачытынан Дәліне бұл қораттырын кереген көрікті әлілер. Кендері аэропорттан оптовуғынан көрсөлілер, иделілер. Олар бәлерін бұл футболист күндік динақ, футболист спортсмен күндік ханыналар болуы олар. Бұл әңір бұтынан республикаға бар, жарықтанар олар барыта оны Манан сонын өтімік түйбін, болғымтоға тегін мақтанабыд, көрсе қадері.